ei songsaranor iye ghotona gani homme ai. Songsar ekkan olode emen ekkan jonjal, iribar sele iri no pacche, thebar sele thei no pacche. Te ore puri ada solat baje para oi. Ei manuchunor obosta emen dhoronor oi jai oide. Ene bade hi hoide freedom guri thakke thakke abada guri tarattun jelot puribar mone hoi. Dorat puribar mone hoi. Henokke dhoronor, jemen ekko gabujje bo ene bade bere bere thakke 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 mone no hoide ekko mok lole dol obode. Te mokko lolo mane olode oi iye hoide, Sroddheyo Tejong Sobhante hoide, ikko naki bandore, te olode mane iye boi, hi nange, krisokkoi. Krisokkoi. Ekkere ada solat ikko rong song galai dede mane thoyegoi. Te bandocche degatte oi iyen do haide hijeni jena. Te hi hojje, den attano docchegoi. Den attano docche ada guri bacche. Se attan mane soratte bang attano tuli dinedi, bangedi attano bacche. Te se doganat bacche de nonei. Te tengani lo sore bala satte tenganiyo bacche. Egoro serogan no bajilo. Ene ene sini mane sore no pare bandor do. Aro mon do sore bala satte mono bacche. Nei, ebara sore no parilo ar bandor bo. Manuchun olode thik senokke dhoronor. Mane hi hoide dol dekke songsaran mone hoide jeno sukokor obo. Ei manje mok lonne olode sugor ajai. Mileune nek lonne sugor ajai. Te hi hoide ghotona? Mokko loyon mane ekkanot bacche. Ha, te sot poyon mane hide? Doganat bacche. Po obak, ji obak, nadin obak, te sot aro hide tor sala sali thebak, ecche sor sori thebak, mane songsar aro nana babotte hamorossani thebo, ore attengani puro guri bekkani bacche thebode. Ene ene hi hoide aro mono bondo oi. Bo do tui hi hoide gai gai elo male nana babotte hoda batta hoi parot. Jogon tor itto sohodomo indi undi, indi undi jogon mane iye obakkoi, ekkana hajje huri guribekkoi, sokke mono bondo. Nonei? Mono ye mane haro jonore hono hissu hobatte noi. Jemon ekka hodatte hoda, ei songsarano manuchchune olode jut panne begottun bej angul degei dede political leader unore. Mane leader un gom noi di. Jinissan ai. Ta hudummo judi ekko judi leader giri judi gorede oi, sokkene mane ta mon ekkere suk. Hissu hobatto noi ar, degei dibatto noi ar. Haron sibe ta iyot pojje debo. Burma sidu bole sanye de, polim polim mane jokke nahi bhante gune habor pelebak. Oh, mane sibere ekdom nana hotte guri thakta moskari gottak. Te se poredi jogon mane jaba bhante oyon, jaba habor peleyon, ar to mon hi hala, to mono do hala. Ebba juru bekku. Ama Mizoramot do sanye ona dorkar. Dei, motto senotte dappe olode manuchun bekkun gabujje pogun, bekkun bhante odak. 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor song mane thedak bhante guri habor pelolo jago jabarot mone ole moglo goja. Hittei dhormogan sigibatte. Judi mone gor ei Mizoramot jidukkun gabujje po agon, igun judi bekkun judi 3 bojorotte judi hide bhante judi on, he, 3 bojorotte judi bhante judi on, 3 bojor song judi tara judi bana dhormo study judi goronde oi, dhormo boi judi madane bhabana judi goronde oi, te hi hoide gabur mile uno senok gurinei judi tara judi bana bhabana judi goron, tara judi bana judi dhormo judi sigonde oi, te tara judi giritti judi golle oi malen, he, ekka mane siloban siloboti gurinei giritti guri no paribekkoi na? Thailand dokke jagat, Burma dokke jagat do sanye dhoronor goronde do. Senotte do tara sidu ama darane tara sidu ekkena sadharon difference do dhormor iyegan, beboharani. Te ama sidu olode mane ami sokkene iyot bhante obong. Aro do onole ei mane mondirot ekka hom jei. Te jigune ekkena mondirot hom jan, jigune hi hoide dhormo loi hono lenden o nei, hono hojok kajak o nei, ei sanye dhoronor manuchchune bej aro dhormo gore angul tulon. He, bhanteguno ugure, committee manuchunor ugure, somajor ugure, ekka ekka jogon mane hi hoide sucheng more tanibak, hobar moton nei ar. Mod jogon ek guloj di guloj jogon hebakkoi, ekkere puri mane ekkere puro jat baledi, jat baledi hoda, political-or hoda, mane deshbhokti jagi udede sokkene. Jokke mod hebakke, bujjo ni? Sokke tarattun deshbhokti, jat bhokti, dharmikkan bekkan jagi ude se pukkun hamaran nei ai de. Deshbhokti pukkune hamaran sokkene, jado bhokti pukkune hamaran, dharmik pukkune hamaran. Ei hamarinei sokkene dhormo hoda arambo guribak, undi heyede mod. He, jado hoda arambo guribak. He, undi hiyede aro dejo hoda hobolo guribak. Ei sanye dhoronor se pukkune hamaran ai goronde sini. Te senot lai olode judi dhormo training judi thele, dhormo judi mane tara judi dole guri judi sikke judi olegoi, sokkene osubide nei ar. Sore sore onekko mane hi hoide dayoge, tara sonde goronde bhantegunore dol training de no jai. Senotte mane bhantegune bile habar pelene mok londoi. Bhantegunore bana dole guri bile training de no jai, dole guri bile sikke de no jai. Ekkan hoda ta purile udi amattun ekka te pittimit jonmo oye. Te tara amolo sini guri guri thik guri thak do, ami bortomane arame thedong. Jemon mui hi hongotte hobor po? Mui indi undi hitte jindi more hi hoide gono sromon guri dibette, magana gono sromon guri dibette dagile hitte jang hijecche gurinei. Ek tenga no loye bade sromon je guri dong mui, tar mul haronan hidi? Manuchunore dhormogan sigibette. Amar ei kunu ami bhikkhu oide ei somoyot moddhe ami jenokke dikko somaj lagot per. Ama poredi next generation je bhantegun ebak, igune sei hi hoide somajcho lag no pedakke, tara change ekka lag pedakke. Jodi mone goro na prottekti adamottun mui do toangor, manuchchune tara hi hoide more sujukko no dedon na. He, nijore nije bodolibar sujukko no dedon, hi guribar age ar? Nijore nije jodi bodolibar lai jodi sujukko jodi dile malen, sokke tena mane hi hoide tarare mane hi age, mui hono bor pondit noi, bor geni noi. Hintu ekkan nole ekkan do je sigei di parim do, dhormo sombonde ekkan nole ekkan do je bujei di parim do. Jemon hodokkani jagar moddhe hi hoide jini jini nahi mui gono sromon guri dongoi. Jara jara nahi dhormo hoda sunyon, sigunot do ekkena do change ecche do. None hodagan ai. Aje senotte olode ei S N Goenka ji holo para. S N Goenka ji hoide tor jinghanianotte more 10 din somoy de. Mui mane tara 10 din more de. Mui tara 10 din song hide bhabana sigang. He. Ta muiyo se hoda hodung sange ai senoladi. Manuchunore olode hide muiyo senotte sange tara hide sromon onei dhormo hoda sikkak. Ene bade sigi pare, hintu ele malen indi hi hoide mondiro debak, gorot jebak, mondiro debak, gorot jebak, gorot gele judo mon oye do. Monan bodola, mane hi hoide somajot nana babotte ei poribesh age, sini loi mane mon ulo julo oi jai oi do. Te sromon guri thele at least jedok gulan song sromon thebo, sedok gulan song hi hoide monan to dharmik guri thebo. Te sot tara dhormogan sige dede judoi. Ene bade bana bana dhormo hoda hoi dinei dhormo bujonan ekkana muskil oi. Tobe bhabana jodi gurile malen, bhabana loi sarare sokke dole guri bujei di para jai. Mui senotte olode hidi, mo sidu jara sromon odakke jat, bhabana sara iri no dong sigunore. Dhormo hoda hoi din jedok din song sedak sat modale 3 din odok, 3 din oye jari jei no paron, 3 din sromon uno. Ek nitto sromon uno jari jei no paron. Sara sara ek dagi banana ek din dotte, ek redotte onni di. Siguno suri no dong, ek redotte oleyo. Hittei dhormoganor sikkegan proyojon oi jeyede ikkunu somajjot aide dorkar oi jeyede. Te sanye dhoronor hi hoide hoba joba somaj homme ai. Te se iyettun olode deshbhokti jagi udegoi senelai. Dhormo hobor no panar harone mot tat, mot tot hene he ai de. Deshbhokti, jatbhokti. Othoso sini guribar mone no hoi je udede ai. Apuge hamaran tara ole hi gottak bejara lage. Hintu judi sibe judi tor hudummo judi oide oi, sokke ta mon bondo ologoi. Bandocche hi hoide jebabe ado salot bacche senokke do no bajilegoi na. Oh, ei senolai olode mane Bhogoban Buddho tar hodar moddhe hoide hi, ei songsarot jodokkani ban age olode ei girittir banano para ban nei de siyar, hudumor banano para ban nei de siyar. De, hi oye ghotona? Ikko ei mane bhantegune ek somoyot borsa bacche bangibongoi Srabosti jokke nahi ecchon sedinne. Ene ye jogar guri sedinne Prosenjit Raja gundo duri oyede ektal. Ektal gundo duri oye, se gundogunore aro ta je hi hoide ada tenga bani unoi thoye. De, ada tenga bani thoye. Iye, se surunore raja ai. Ta igune tara tarelle jokke nahi pindo soronot jeyon, pindo soronot jeinei je sigun dekkon noi. Bhante hole yo hi hoide ekkana sit poragan bej thai do. Bhante sromone mane bujoni, dayokkunore ba hi hoide manjore jare odo sat, tarar proti mane ekkana doye meyegan bej thai, bhante sromonor meye doyegan bej thai. Senottei tarare jokke dekke igunotto ekka ekka sip pocche, ena dok gundo. Hintu gundo ole sip purette hi guribo ar sip pulle puri. Oh, ei siyot jeinei je, mane Buddho mujunge jeinei je nang hinyon noi tara. Ode bhante pindo soronot jeinei je enokke ekka ekkan delongotte, ore mane manuchchune sore no patton. He, se banun sore no patton. Ei jot Bhogoban Buddho hotte, hoide bhikkhu lok. Se banani do hissu noi hotte. He, ei je plasticor haji ban, suguri hajir ban, ecche luo sigolor ban, ei banun hissu noi. Ajol ban, prokrito ban olode ei songsaror ban. Ei songsarot jara jara nahi sangsarik oyon, sigune tara hoide po peyonne, se por proti jen ekka ban age, hojpanar ban jen ekkan age, se banan olode ajol ban. Jibor proti je tar hojpana age, sei Hojpanar banan olode tar ajol ban. Mokkor proti tar jen ekkan hojpana age, se hojpanar bananoi olode tar ajol ban. Ei je hi hoide tar je iye nadin agon, pudin agon, ei se hojpanar banan olode begottun bej dangor ban, je no dege, je banan no dege. Hub geni manuj se banan sini patte, sibe hub geni manuj lage. Ikko guru judi hudot judi banile malen, jidu jedo sat, hono hotte te hi hoide hajiyanottun durot te je patto no te. Hajigen tar gottonabottun jittur durot tai bana sittoro bongi parbo de goda sero hitte bongibo. Hintu se hi hoide hajigenor area bottun bara te je patto noi. Ei manuj olode thik sanye dhoronor. Tarare je hi hoide tarar mokkor proti, pobor proti, jibor proti, bappor proti, mabor proti, gedi hudumor proti, goranor proti jen ekkan hojpanar ban ikko age, hojpanar haji jen ekkan age. Sei hajigene tarare sei bidiredi gure gure, gure gure, gure gure ragai. Ittun tara uddor oi no paron. Ittun tara uddor oi no paron henelai? Ei se iyet guri guri than. Senottei se banan tara sini no paron. Se trishnat jokke nahi aro bej guri bari jebogoi. Senokke dhoronor manjor jonmobo aro bare. Ei haronotte olode manuchunor bar bar, bar bar jonmo loi panar ekkan haron oi darai. Hittei judi ontoranot judi trishna thele malen jonmobo baddo oye puribo. Ontoror moddhe judi lubhan thai, ontoror moddhe judi trishnagan thai, ontoranot judi asoktigan judi thaide oi, punojonmo baddo oye puribo. Ta punojonmo lole, nuo guri jokke jonmo loi, nuo guri jonmo lonei loi tui je hi hoide, ei songsarottun je uddor obegoi, ba ecche de griho tyag je guri paribe, se no sohoj noi, honodin noi. Jidu jonmo lode se tor sidu giritti judi gorocchedi oi, se bannot tui borabor, borabor, borabor porile. Ibe chokrobo emen ekko chokro, emen ekko chokro olode prottekti manje se chokrobot purinei puri gulot pakke para, pakke hetan. Bor bor morot je hi hoide gul udiye, se gulo judi pole malen ara hasakkun hara hara nigile jei no paron. Hub olpo solpo ara sak olode nigile jei paron di, o. Sittun bej agatte sak olode ei songsaro sakkan. Jara nahi ei songsaranot dugibekke, jara ei 31 lokobhumir moddhe sumibek, igunor olode ei chokrobodoi pakke, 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 ei tebakke ei 31 lokobhumittun ba ei jonmo ona, buro ona, osuk ona, ei jonmo chokrobottun uddor oi janagan muskil. Hub kotin, hub kotin. Senokke dhoronor mane kotinottun uddor oi janagan geni lage. Tar nijosso hoda ekkan hotte. Puranik hoide ekko mane pondik Brahmon, Brahmon gorot jonmo, tettun olode bana ekko guri ma. Dei? Ta mabo ekko guri ma, te gai gai ekko morotto. Gabur sabur guri guri nanakkan hamorot guri guri te ta mare palai. Dei? Mane tan iye ta be mojjede, ta be mojjede sokkettun dhurinei olode te gai gai ghor giritte samel oye. Te ghor giritte samelenei samelei ta mare te palai. Ta mare mane ecche hamorot hoite jabotiyo goda bekkani te gore. Indi ta mattun mone mone mane ta pobore sit purede, hoide, "Mo pobo bejarabo hamot jebo, gorot batton rani diye mileboyo nei, muiyo no parong adar ude. Judi hoide rannye bacche batton judi pai di oi, hotto ekkan dol obo." Ei siyen dhoronor babinei babi hoide totte ekko bo ani dim mi hor. "Na, na," hoide, "ma, motte bo no lagibo. Judi hamakkai judi gom po judi ole malen de, sikkita po ba geni po." Mane ekko modern jugor hodade olode sikkita po honne ai. Hintu hodo somoy do onele dega jai de degree bola ole bap ma hoda ullo goron, o. Hintu jibe prokrito hi hoide geni po obo, jigunor, jiber ontorot ma babor proti bhokti sroddha thai, igune ma babor hoda ullo guri no paron. Tara ma babo jen hobo sen doron, bappo jen hobo sen doron. Bappoi mane iyebo ingide sole, mabot ingide sole. Hitte hole ikko babe honodin ikko puore bojong pottan dege no dedo. Tar jittur gene puloi, sen onusare olode ta gom pottan oi dege dede. Thik senokke gurinei ikko mayo sanye. Ikko mayo olode senokke bojong pottan dege no dedo nijor pugotte. Omongol kamona hono bai, hono babe, hono mai guri no paron pugunore. O, bekkune hojpan, hojpanar harone olode tarattun ikko gai gai moitri jage udi gai gai ekkan mane ei hi hoide tarar proti poranan diber pucchono mane jukko lobar sei iyegan, sei himmottan, sei setaman jage udi. Tara dorkar lagile pobotte muribekke, jibotte muribekke, sei iyegan puccho no eje, se sahossan puccho no eje taratte. Mabottun ba bappottun aide. Te senotte olode se jinissan babine babi geni, geni pogune tara babor hoda, ma hoda tara ullo no goron. Te edede olode bodhisotto. Bodhisotto mane hidi ekko geni sotto te ekko. Buddho obatte puron, parami puri puron gorer do. Te hene ma babo hoda ullo puribo o. Te ta ma senotte tare ekko bo ani di. Bujjo hodagan? Bo ani dede, hintu tattun honotto duri ekko uddesho ekko age. Uddesho olode hide, edok bulon song te hide gorot agede olode ta ma age henelai. Mama judi more, ta hoda jetta bujjo? Mama judi more de oi, mui mane hide griho tyag gurim, tattun sen ontoranot honotto duri age. Tat griho tyag gurinei guri probojje onei oi dhyan sadhona guribogoi, tattun se uddesho honotto duri age. Ene ene hi hoide bobo anine ani, bobo jokke anni, bobo anine ani thakke thakke mane miliye ta mokko homme ai pedili oye. Pedili onei oi ene ene indi odeyo mojje, ta maboyo mojje. Ta mabo jokke mojje ajero oye, ajero oye hotte je mudi hor. Eda hotte mane je mudi, ta mokke hotte ai. Te ta mokke hoide ikku noi na hor. Hoide mui hoide iye oyong iye hor. Gorbhoboti oyong iye hor. Edokke dhoronor hoide mane pedili bade, borpet bade. Hingiri manje do ham oroj gurim mui. Gabur sabur guri no parim mui. Hingiri bajim mui. Ikku no jenya. Se hoda holode. Hoide. Ene do oi. Mui judi jang, gabur sabur guri no paribo goi bejeri, hingiri hebo. Obo, aro hoyek din thang. Se hoda olode. Ene, ene, thakke, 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 gurobo oye. Gurobo onei oi, he, jemme hor sale, aro ebarot. Ajir oyong hotte de mone mone, jemme hor. Hode ikkunu na hor. Esanye eriya guro loi hudu gabur sabur gurim mui. Ekka pobo ekka hoide duderok. Gurobo ekka duderok jebe ai. Edokke hijecche hoide. Oh, ena do oi. Esanye hoide he ha se sa guri hudu gabur sabur guribogoi hingiri hebo. Ei gelo. Thelo aro. Bujjoni? Thakke, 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 thakke. Aro indi hoide gurobo dud ette ette aro pedili oye. Indi gurobo jokke dud ecchegoi aro jede matte aro hor pedili oye de se hodagan. Aha, hi olode iben? Nitto ban, nitto ban de jar, nitto ban de jar, nitto ban de jar. Gorottun iri jebar lai hono ekkan ariye no hader. Ranga sane bile indi hudu ikko agradi ikko ranga sana age, te Buddhore bile nistur hoi. Rahulore iri jede senotte. O? Hintu asole jinissan olode bujjoni, ami sadharon manjor soge judi sedi oi sen bhul digidi bote, hintu dukkottun judi uddor obatte judi sele malen asole sannye gurinei nijore nije mukto guri raga porede se. Mokko loi oi, bana jeye oi. He, hittei tui hotte mane te hingiri hebo ere sere ta side gorotte ai jinissan ai de. Siyen ekko ban henla se side gorotte asole de. Judi gyanan judi thele mane gyano atte loi se banno hatte hissu noi. Ami mone goridi hodo jone mane gaburo hale te gomme. Gaburo hale habor lonei loi, gabur thedung, muiyo habor lodung, onek jone dun dokkan nei ai. Bujjoni hodagan? Hintu asole gaburo hale sini harara idu dude na. He. Gabur thakke somoyot bhante omodi, ei chettonabo sob jonottun jage na. Jodi iyot ekka ekka jodi lega pora jodi palle, degree bo jodi thele malen ma babe hojjene iri dibalai no sa. Mo pobo jodi bhante oi jodi oi. Mui do hoide nadino poyo no, nadino muiyo no dim. Ere sere, se dokke dhoronor mane ekko chetona jagi udi. Ebong ki aro mui buro ole honna palebo, se bappo jagi udi. O, iri dibalai no san do. Ei senotte Bhogoban Buddho hotte ni, bano moddhe olode ei se giritti bananoi olode begottun dangor ban. Ei lo ban, ecche hi hoide haji ban, gajor loi gacche baniye ban, bacche baniye ban. Je loi odo sat, sini hissu noi. Sini, sini para jai. Ebong ki se banun hissu ban noi, heyanore bani thoi parede. Hintu ontoranore je no dokke banane bani thoi, girittit, ei se bananoi olode begottun bej dangor ban. Sei banan habanagan sohoj noi. Habanagan do sohoj noi, yo sohoj noi. Onek jone dega jai de aro Buddho jugot aide, bises gurinei. Onek jonore dega jai de se banan iye gurinei sinne siniyo, dogon ole aro ei songsaror banan, aro hide sini no paron. Ortat je banandoi ei songsaranot jonmo olo pore, buro o pore, osuk o pore, muri ja pore, aro jonmo o pore, edokke dhoronor hide je Bobo chokrobo jibe age. Ei bobo chokrobottun hintu aro uddor o jade, siyen ekkan aro muskil. Sob jone settun aro uddor oi jei no paron doi. Hub olpo solpo manje olode settun uddor oi jei paron doi. Jara ek mon ek bhabe dhyan sadhona goron, senokke dhoronor manuchchune te uddor oi jei paron doi. Seyo mane ora puri utsorgo gora pore nijore nije. Nijore nije dhormoganot gojei de pore. Nijore nije jodi dhormoganot jodi gojei no dile malen je noi. Hub hom manje olode settun tara dugottun uddor paron. Bhogoban Buddho se bhantegunore mane senokke dhoronor hoi de de kahinigan. Obossoi se kahinigan sunine suni bhantegunor ekko ontoror moddhe uddom ekko utponno oye. O, sale amattun dole guri bhabana gora puribo, dole guri amattun chorcha gora puribo de. Dole guri jodi bhabana jodi golle, te uddor paribonge, ei sotonamo jagi utteboi. Te na tara dole guri bhabana goron. Bhogoban Buddho sob somoi bhantegunore sanye gurinei jodi dugottun uddor oi paron para, senokke dhoronor utsaho dede iyeunore, bhante sromonunore. Sanye dhoronor utsaho dede. Obossoi dayokkunore de do. Ta dayokkunore olode se loge jarattun ek dagi bana hoide nirban togebakke siyen o noi. Ek dagi do giritti guribego. Te sigunotteyo dol dol sikke je jeyegoi. Bhogoban Buddho senotte de. Hintu ami olode mane nirbano hoda bad dinei di, dogon ole pacche silo rokkona bekkon guri no pari. Hon ekka ekka hi hoide manjottun suni di sende nirbano hoda. Nirbano hoda ekka ekka suni di sende mane ora pori bekkun nirbanor upojogi dhoronor mone gori. Jinis nai. Senokke dhoronor sinora hosto oi jai de. To jai hok, tar poredi olode songsarot jidukkun manuj agon, ei manuchchune bekkune hi hoide dhormogan chorcha guribakke se hoda noi. Hub olpo solpo manje ole dhormogan chorcha guribakke. Te tomattun hi hoide dari harone tumi belle ole bhabana gora ejor. O, tomattun hi hoide dari age henolai tumi belle ole bhabana gora ejor. Te senotte tomattun kortobbo obode olode ek mon ek dhyan onei hoide bhabana di kormo gorana. Bhabana kormo dole guri guri jeba guri. Ekkan, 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 ekkan guri. Hoito first time-ot jokke bocche sokke bhabana moton bhabana no oi pare. Te se poredi aro sittun ekka bodol ase pare. Se poredi aro sittun ekka bodol ase pare. O? Esan jodi gotte, gotte, gotte jokke nahi bhabana jokke bhabana jodi ekbar jodi guri pare guri oi, nirbana bijebo sara jebo goi. Bujjo hodagan? Senotte mon sigon no gore. Emen ekkan somoy ebo, jemen ekkan hodatte hoda ami peidi Buddho amologot bhantegune ba hi hoide dayokkune Buddho loi egottor oinei dhormo darsonne margo phol peyon. O, sigun hintu hugun peyon de. Jara tara ago jonomot dhormo chorcha gojjon, e senokke dhoronor manuchchune tara hi hoide Buddhottun dhormo darsonne suni margo phol peyon de. Te amiyo jodi se chorchagan jodi ragei di, amaro senokke dhoronor soubhaggo hoito huli pare do. O, hodagan ai de. Te ebong ki jehetu ei je songskar jinissan pune pune jai jehetu, sen olode ami jidu jadong sat amar ei je bhabana chorchagan, dhormo chorchar songskaran ama loge jebogoi. Dei, senotte ole dole guri bhabana kormo gorana. Bujjo hodagan? Obo sale bujile manan.